Habari leo magazetini. Today in media. Aujourd'hui dans les médias. Uyu munsi mu itangazamakuru. Kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu kuri Primo Media Rwanda. Ndabasuje mwese mwahisemo gukurikira Primo Media Rwanda nanawe ikaze muri aya makuru. Aho turi babwire ko i Buruseli mu birigi ukomoka mu Rwanda akurikiranweho uruhare mu bitero by'iterabwoba. Naho ubukungu bw'u Burundi bwo bugeza harindimuka. Muri Niger abasirikare bari mu mugambi wo guhirika ubutegetsi bwa Bazoum. Muhaye ikaze muri aya makuru tugiye kwahera kuri ngivuga ko u Rwanda rwanenze icyemezo uburigi bwafatiye ambasaderi Karega. Umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Yolanda Makolo yatangaje ko icyemezo cya guverinoma y'u Bubiligi cyo kwanga ambasaderi Vincent Karega guhagararira u Rwanda muri icyo gihugu ari ibintu bibabaje kandi bidatanga isura nziza ko hazaza aho umubano w'ibihugu byombi. Vincent Karega wahoze ari ambasaderi w'u Rwanda muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kwa 24 z'ukwezi kwa gatatu uyu mwaka, Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yari yamugennye nka ambasaderi mu Bubiligi. Karega yitezwe gusimbura ambasaderi Dieudonné Sebashongore wahagarariye u Rwanda mu Bubiligi kuva mu mwaka 2020. RFI dukesha inkuru yatangaje ko nta mpamvu Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Bubiligi yatanze ku kwanga Karega nka ambasaderi, ariko mu buryo leta iteruye ku mugaragaro bivuga ko ari ku mpamvu bwite z'Ububiligi. Umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Yolande Makolo yabwiye The New Times ko Ububiligi bwanze Vincent Karega ahagararira inyungu z'u Rwanda muri iki gihugu ahanini byatewe no kugendera ku gitutu cya leta ya Kongo, igihugu kimaze igihe umubano n'u Rwanda utifashe neza. Yagize ati birababaje kubona guverinoma y'Ububiligi isa nkaho yagendeye ku gitutu cya guverinoma ya Kongo ndetse na propaganda ituruka mu mashyirahamwe atavuga rumwe n'ubutegetsi n'abaharanira uburenganzira bwa muntu binyuze kuri bo bahisemo gufata iki cyemezo. Macron yongeyeho ko u Rwanda ruzatanga igisubizo gitomoye kuri iki kibazo. Kugeza ubu Ububiligi bwo ntibaragira icyo buvuga kuri iki kibazo. The New Times kandi yatangaje ko iki cyemezo cy'Ububiligi cyatangajwe bwa mbere ku rubuga Jambo News ngo batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda Jambo ASBL. Vincent Karega yahoze ari ambasaderi w'u Rwanda muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yangiwe n'Ububiligi ko ambasaderi w'u Rwanda muri icyo gihugu. Aho ibihugu by'u Rwanda na Kongo umubano ujemo agatotsi, Kongo yahise isesa amasezerano yari ifitanye n'u Rwanda ndetse yirukana uwari ambasaderi muri icyo gihugu. Ububiligi ni kimwe mu bihugu bifitanye umubano mwiza na Kongo, bityo ko yaba yemeye gushyira mu bikorwa ubusabe bwa Kongo. Naho i Buruseli umubiligi ukomoka mu Rwanda akurikiranweho uruhare mu bitero by'iterabwoba. Urukiko rw'i Buruseli rwasanze Hervé Bayingana Muhirwa, umuturage wo mu Bubiligi w'imyaka 38 ukomoka mu Rwanda, ahamwa n'icyaha cyo kugira uruhare mu bikorwa by'umutwe w'iterabwoba. Nk'uko byatangajwe na radio na televiziyo by'Ububiligi RTBF, urukiko rw'i Buruseli rwasanze 6 mu 10 bakekwaho icyaha cy'ubwicanyi bw'iterabwoba mu bitero by'i Buruseli mu mwaka 2016 byigambwe na leta ya Kisilamu bahamwa n'icyaha. Nk'uko ibitangazamakuru byo mu Bubiligi bitangaza, inteko y'abacamanza yasanze 6 mu bakekwaho icyaha bahamwa n'ibyaha by'ubwicanyi no kugerageza kwica. Muhirwa yanagwaho ibyaha by'ubwicanyi no gushaka kwica, ariko hamwe n'icyaha cyo kugira uruhare mu mutwe w'iterabwoba hamwe n'uwitwa Sofie Ayal, Mohamed Abrini, Usama Ata, Osama Krayem, Salah Abdeslam, Ali El Haddad Asufi na Bilal El Makuki, bose bahamwe n'icyaha cy'ubwicanyi bw'iterabwoba. RTBF yatangaje ko urukiko rw'i Buruseli rwagaragaje ko impamvu y'iterabwoba iri nyuma y'ibyo bitero, rwemeza ko umugambi w'uyu mutwe ari ugutera ubwoba abaturage b'Ababiligi no kwica abantu benshi bashoboka. Ibihano byabo bizatangazwa mu kwezi kwa 9 uyu mwaka. Umwunganizi wa Muhirwa Vincent Lirke yabwiye abanyamakuru ko yizeye ko umukiriya we azarekurwa nyuma yo gutanga ibihano. Muri Gashyantare raporo zimwe zatanzwe n'abacamanza bashinzwe gusuzuma ibimenyetso n'abashinzwe ubugenzacyaha mu rukiko rw'i Buruseli zerekanye ko Muhirwa yagiye ashishikazwa n'ubutagondwa nyuma yo kwinjira mu idini rya Islam mu mwaka 2011. Kuwa 22 z'ukwezi kwa gatatu umwaka 2016 ibitero bibiri by'iterabwoba byahuriranye i Buruseli mu Bubiligi, kimwe ku kibuga cy'indege cya Zaventimi Buruseli, ikindi kuri sitasiyo ya gari ya moshi i Buruseli rwagati, byahitanye abantu 32 abandi barenga 300 barakomereka. Naho mu karere ka Bugesera umusore yiyahuje ishuka. Umusore mu kigero cy'imyaka 18 wo mu karere ka Bugesera yasanzwe yiyahuje ishuka nyuma y'igihe atumvikana n'ababyeyi be kubera ibiyobyabwenge yarasanzwe akoresha. Amakuru y'urupfu rwa Byiringiro Honore bakundaga kwita Boyi yamenyekanye mu gitondo cyo kuri 26 z'ukwa karindwi uyu mwaka mu mudugudu wa Karama akagari ka Kagenge mu murenge wa Mayange. Abaturage bavuga ko bw'abavandimwe ba Byiringiro bavuza ngo induru bahuruza basanze anagana mu ishuka yari hambiriye ku gisenge cy'inzu. Umuyobozi w'umudugudu wa Karama Ruzindana Patrice yabwiye umusake ko yahurujwe na mukuru wa Nyakwigendera utuye i Kigali amusaba kwihutira gutabara. Mudugudu avuga ko yagezeyo agasanga ko kamanitse mu ishuka yapfuye, aho ngo bahise babimenyesha inzego zisumbuyeho.
yagize ati yakundaga kunywa ikiyobyabwenge cy'urumogi ndetse n'inzoga z'inkorano, yitwaraga nabi muri sosiyete. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mayange Ephraim Sebarundi nawe yahamije ko uriya mwana wiyahuye yari asanzwe atumvikana n'ababyeyi be. Gitifu Sebarundi yihanganishije umuryango wabuze umwana, asaba imiryango ifitanye amakimbirane kwegera ubuyobozi bagafatanya gukemura ibibazo aho kugira ngo umuntu agere aho yiyambura ubuzima. Byiringiro Nore waruzwi nka Boyi yari yarataye ishuri akaba yahise ashyingurwa. Mu yandi makuru, ubukungu bw'u Burundi bugeze aharindimuka. Ubuzima bwo mu Burundi burakomeye kubera impamvu zitandukanye, ariko ikomeye kurusha izindi ni ubukungu bwifashe nabi cyane. Bwifashe nabi ku buryo abahanga mu by'ubukungu bavuga ko igihugu kiri kugana mu manga. Ibiciro birahanitse cyane ku buryo kugira ngo umuntu azagure iby'ibanze nka essence, isukari, sima n'imiti bimusaba kwirya kimara. Ikinyamakuru Burundi Wacu kivuga ko kubera n'ibiciro bya tagisi byazamutse cyane, abakozi bo mu bice bituriye imijyi bajya ku kazi n'amaguru ngo babyita kurya rege. Biganjemo mu bice bya Musaga, Bwiza, Nyakabiga na Buyenzi. Umwe mu bo ku Kamange avuga ko we na bagenzi be bahora bisobanura imbere y'abakoresha babo impamvu zituma bakererwa. Avuga ko bahora ku mavi basaba Imana ngo ibiciro bigabanuke, babone uko bagera ku kazi badakererewe, hanyuma wenda baze gutaha n'amaguru kuko byo ntawe bibahanira. Abatuye Bujumbura nabo barirara ku kababa kugira ngo baze kugera ku kazi badakererewe. Uwazindutse kare kare afata bisi saa 12 za mu gitondo. Hari umwe muri bo uherutse kuvuga ko we na bagenzi be baherutse gufata bisi bageza ahitwa Gari ya Ruguru. Shoferi ababwira ko essence ishize mu modoka. Abamotari nabo si benshi bafite amafaranga atuma banywesha essence kugeza moto yuzuye. Amakuru avuga ko muri kiriya gihugu bigoye ko umuntu yanywesha imodoka ye cyangwa moto litiro 15 za essence cyangwa mazutu. Kubera ko ari nke bisaba ko abantu bayisaranganya. Usanga buri muntu anywa essence y'umunsi umwe. Ibi ku rundi ruhande byabaye amahirwe ku banyapolitiki cyangwa abapolisi babaswe na ruswa kubera ko hari abafata essence cyangwa mazutu bakayigurisha ku buryo leta itazi kandi ku giciro cyo hejuru. Litiro 20 za essence zigura hagati y'amafaranga y'u Burundi 200 na 250. Rubanda rwa Giseseka bagaye abayobozi banywesha bakuzuza imodoka zabo kandi bazi neza ko ibikomoka kuri petrol ari bike mu gihugu. Henshi mu Burundi ngo kurya nabyo ni intambara. Kuri ubu ngo ibishyimbo mu kwezi kumwe byazamuye igiciro kiva ku mafaranga y'u Burundi 300 kigera kuri 500. Ifu ya kawunga yavuye ku mafaranga y'u Burundi 1800 ku kilo igera ku mafaranga 2000 mu gihe cy'ukwezi kumwe. Ikindi gituma ibiciro by'ibiribwa bizamuka ngo nuko nta modoka zihagije zo kubigeza ku isoko zihari. Ku rundi ruhande hari umuturage uvuga ko nta cyizere gihari cy'uko ibiciro bizagabanuka kubera ko nguko ibikomoka kuri essence bikomeza kubura, ari nako imodoka zitwara umusaruro zibura. Inyinshi ngo ziraparitse kuko nta mavuta zifite. Umuvugizi wa perezida w'u Burundi witwa Rosine Guilaine Gatoni avuga ko Burundi bufite essence ihagije ndetse n'amazutu, ariko ngo yabuze uko ivanwa Dar es Salaam ngo igere i Bujumbura. Mu yandi makuru hamenyekanye impamvu Perezida Tshisekedi yanze kwitabira inama izahuza Uburusiya n'ibihugu bya Afurika. Perezida Felix Tshisekedi yafashe umwanzuro wo kutitabira inama izahuza abayobozi b'ibihugu bya Afurika n'Uburusiya iteganijwe tariki 27 Nyakanga uyu mwaka ikazabera mu mujyi wa St Petersburg. Ni icyemezo Perezida Tshisekedi yafashe mu gihe habura iminsi 3 gusa kugira ngo iyo nama itangire. Perezida Felix Tshisekedi yirinze kugira byinshi atangaza kuri iki cyemezo yafashe, ahubwo avuga ko yahisemo kutitabira iyo nama igomba guhuza Uburusiya n'abayobozi b'ibihugu bya Afurika ku mpamvu ze bwite. Yakomeje avuga ko uzamuhagarara muri iyo nama ari Jean Pierre Bemba, minisitiri w'intebe wungirije akaba na minisitiri w'ingabo. Ese ni iki kibyihishe inyuma? Ikinyamakuru Jeune Afrique cyanditse ko Perezida Tshisekedi yafashe iki cyemezo mu buryo butunguranye ngo kuko itsinda rigizwe n'abamubanziriza barimo n'abashinzwe umutekano we ryari ryatangiye urugendo rwerekeza mu Burusiya. Ku mugoroba wa 23 Nyakanga uyu mwaka ngo nibwo abajyanama ba Perezida Tshisekedi bamwegereye maze bamusaba kutitabira iyo nama kugira ngo bitazagongana n'indi nama y'umuryango wa Francophonie izabera muri Kinshasa kwa 28 Nyakanga uyu mwaka, mu gihe y'Uburusiya igomba kuba kwa 27 Nyakanga uyu mwaka. Perezida Tshisekedi kandi ngo niwe uzavuga ijambo ryo gufungura imikino izahuza ibihugu bivuga ururimi rw'igifaransa bitewe n'uko izabera mu gihugu cye, bityo akaba yahisemo kuterekeza mu Burusiya mu rwego rwo kwanga kwiteranya n'Abafaransa badacana uwaka n'Uburusiya muri ibi bihe. Ikinyamakuru Jeune Afrique cyatangaje ko umwe mu begereye Perezida Tshisekedi utashatse gushyira amazina ye hanze yahishuye impamvu nyamukuru yatumye Perezida Tshisekedi afata umwanzuro wo kutitabira iyi nama ku munota wa nyuma. Ngo Perezida Tshisekedi yanze ko yarebwa ijisho ribi n'ibihugu by'uburengerazuba birangajwe imbere na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bihanganye n'Uburusiya muri Ukraine. Ibi bibaye mu gihe Perezida Tshisekedi yitabiriye inama iheruka guhuza Uburusiya n'ibihugu byo ku mugabane wa Afurika yabaye mu mwaka wa 2019. Gusa icyo gihe intambara ya Ukraine n'Uburusiya ikaba itari yagatangira. Kugeza ubu kandi biravuga ko atari Perezida Tshisekedi gusa utazitabiriye inama, ngo kuko hari n'abandi baperezida bo ku mugabane wa Afurika batazitabiriye inama kubera igitutu bari gushyirwaho n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi birangajwe imbere na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Naho M23 yarezwe mu butabera.
abavuga ko bagizweho ingaruka n'ibikorwa by'umutwe witwaje intwaro wa M23 mu ntara Kivu y'Amajyaruguru bagejeje mu bugenzuzi bw'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikirego gisaba ko abarwanyi bawo batabwa muri yombi. Aba banyekongo bahagarariwe n'umunyamategeko Maître Jean Claude Mwamba bajyanye iki kirego mu gitondo cyo kuri 26 ku kwezi nk'uko byemezwa n'abanyamakuru bakora mu burasirazuba bwa Kongo babitangaje. Ikirego bashoye kivuga ko abarwanyi ba M23 bishe abaturage barenga 1000 muri teritwari ya Rucuru, Masisi na Nyiragongo mu ntara Kivu y'Amajyaruguru. Ubuyobozi bwa M23 ntacyo buravuga kuri iki kirego ariko bwo busanzwe busobanura ko uyu mutwe witwaje intwaro utica abaturage ahubwo washinzwe kugira ngo urinde umutekano wabo warugeramiwe. Urugero rw'ubwicanyi M23 yashinjwe ikabuhakana nubwo leta ya Kongo ihamya ko bwakorewe muri Kinshishe na Bambo muri teritwari ya Masisi. Ni mu gihe Kinshasa hateguwe ubundi buryo bwo kurwanya M23 yifashishije amadini. Ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bwateguye gahunda igamije kugaragaza M23 nk'umutwe wibasiye abaturage muri teritwari ya Nyiragongo, Rucuru na Masisi ikoresheje amadini. Nyuma yo gushinja M23 kwica abasivile mu gace ka Kinshishe, kuri ubu guverinoma ya Kongo yateguye gahunda yo gusabira misa abaturage ivuga ko bishwe na M23 muri teritwari ya Nyiragongo, Masisi na Rucuru kuva uyu mutwe yakongera kubura intwaro mu mpera z'umwaka 2021. Ni gahunda izatangira mu mujyi wa Goma ejo kwa 27 Nyakanga uyu mwaka muri paruwasi ya Saint Esprit, aho abatuye uyu mujyi bari gushishikarizwa kwitabira imisa ku bwinshi. Amakuru dukesha Rwanda Tribune akadomo.com avuga ko iki gikorwa kizakomereza mu bindi bice bigize intara ya Kivu y'Amajyaruguru mu rwego rwo kugaragariza amahanga ko M23 ari umutwe wisha abaturage benshi. Guverinoma ya Kongo ngo irifuza ko abayobozi ba M23 batangira gukurikiranwa n'ubutabera mpuzamahanga nyuma yo kugaragaza ko uyu mutwe ukora ibyaha by'intambara byibasira abaturage binyuze mu gusabira misa baguye mu mirwano ariko bikagaragazwa ko ari M23 yabishe. Aya makuru akomeza avuga ko ikigamijwe ari ugusiga icyasha M23 ku ruhando mpuzamahanga mu rwego rwo guca intege uyu mutwe bamaze igihe bahanganye. Mu kiganiro aheruka kugirana na Rwanda Tribune, umuvugizi wungirije wa M23 mu bya politiki Canisius Munyarugero yavuze ko M23 itajya yibasira abaturage nk'uko guverinoma ya Kongo ibivuga. Canisius Munyarugero akomeza avuga ko duce M23 igezemo harangwa n'umutekano usesuye, avuga ko imitwe nka FDLR, Nyatura na Mayimayi ifatanya na FRDC ari ukunze kwica abaturage gusahura imitungo yabo ahigeze hose. Guverinoma ya Kongo igahita ibyegeka kuri M23 kandi ivuga ko bibasirwa cyane n'iyi mitwe ari abanyekongo bavuga ikinyarwanda bamaze igihe bibasirwa n'iyi mitwe ishyigikiwe na guverinoma ya Kongo ndetse ko byatumye bamwe bahinduka impunzi mu bihugu by'akarere n'ahandi ku isi. Mu yandi makuru, igitero cy'abantu bitwaje intwaro cyahitanye abantu 34 barimo abasirikare 7 ba Nigeria. Umuyobozi w'umutwe wo kwirwanaho ndetse n'abaturage baravuga ko byibuze abantu 34 barimo n'abasirikare 7 baguye mu gitero cyagabwe n'agatsiko k'abantu bitwaje intwaro mu majyaruguru y'uburengerazuba bwa Nigeria. Igitero cyabiri mu karere kitaruye ka Dan Girbi gaherereye mu butegetsi bwa Maru muri leta ya Zamfara nk'uko Ismail Magaji ukuriye itsinda ryo kwirindira umutekano ry'abaturage muri ako gace yabitangarije Reuters. Umuturage witwa Lawari Zonayi yavuze ko abaturage 27 baguye muri icyo gitero mu gihe abasirikare 7 batezwe igico bagiye gutabara abaturage muri icyo gitero giteye ubwoba. Umuvugizi wa polisi muri leta ya Zamfara ntabwo yahise aboneka ngo atange amakuru arambuye kuri icyo gitero. Agatsiko k'abantu bitwaje intwaro nyinshi bakunze kwitwa amabandi mu myaka 3 ishize kajujubije amajyaruguru y'uburengerazuba bwa Nigeria bashimuta abantu ibihumbi, bica amagana kandi bituma abantu bagira ubwoba bwo kugenda cyangwa gukora imirimo y'ubuhinzi mu turere tumwe na tumwe. Ibyo bitero byateye urushije abashinzwe umutekano muri Nigeria bamaze imyaka 14 bahanganye n'intagondwa z'abayisilamu mu majyaruguru barasirazuba n'ibindi bibazo by'umutekano muke mu majyepfo y'uburasirazuba bwa Nigeria. Naho abarinda umutekano wa Perezida Mohamed Bazoum bamufashe bugwate. Muri Nigeria haravuga igerageza ryo guhirika ubutegetsi. Abashinzwe kurindira umutekano mukuru w'igihugu bamufashe bugwate banafunga imihanda ijya mu rugo rwe niyerekeza kuri za ministeri. BBC ivuga ko hari ubwoba ko Perezida Mohamed Bazoum wa Nigeria yakoreye kudeta. Nta masasu yavuze, gusa umuryango wa Afrika yunze ubumwe wamaganye iki gikorwa uvuga ko kidashobora kwemerwa. Ibiro by'umukuru w'igihugu wa Nigeria byatangaje ko abarinda perezida bagerageje guhabwa ubufasha namwe mu basirikare badashyigikiye ubuyobozi. Umwe mu bahaye amakuru ibiro ntaramakuru AFP avuga ko kiriya gikorwa kigaragaza uburakari bw'abasirikare. Andi makuru avuga ko perezida w'igihe muri kiriya gihugu Mohamed Isufu na bamwe mu bayoboye kiriya gihugu bagerageje guhuza impande zihanganye ariko ntiharamenyekana umusaruro byagezeho. Uwahaye amakuru AFP uvuga ko ari hafi ya perezida yavuze ko ibiganiro ntacyo byagezeho, ko abasirikare bakomeje gufata bugwate umukuru w'igihugu bakaba banze kumurekura ariko bakaba bahawe gasopo n'igisirikare. Perezidansi ya Nigeria yatangaje ko igisirikare cyiteguye gutera abari abafite uruhare muri kiriya gikorwa. Itangazo rivuga ko Perezida Mohamed Bazoum n'umuryango we bameze neza. Radio mpuzamahanga y'Abafaransa RFI ivuga ko abasirikare bashyigikiye perezida bagosa urugo rwe n'ahakorera radio y'igihugu.
umuryango w'ubukungu mu bihugu byo muri Afurika y'Iburengerazuba ECOWAS wasohoye itangazo rivuga ko ibyabaye muri Niger ari igeragezwa rya kudeta, ukaba wamaganye icyo wise gushaka gufata ubutegetsi ku ngufu. Perezida Mohamed Bazoum ari ku butegetsi kuva mu kwezi kwa kane umwaka 2021, yagiye asimbuye Mohamed Issouf. Dusoreje ku makuru avugwa mu mikino, umukinnyi Bizimana Djihad amaze gusinya amasezerano yo gukina ikipe ya Ukraine. Bizimana Djihad, kapiteni w'ikipe y'igihugu Amavubi, yamaze kujyana amasezerano y'imyaka 2 yo gukina ikipe ya Krivbas Kryvyi yo mu gihugu cya Ukraine. Ni ikipe iri mu cyiciro cya mbere mu makipe yo muri icyo gihugu. Babinyujije ku mbuga nkoranyambaga z'iyi kipe, batangaje ko Bizimana asinyanye amasezerano n'ikipe yavuzwe haruguru. Mu ntangiriro z'uku kwezi, Bizimana Djihad yari yavuzwe mu ikipe ya Hapoel Ramat FC yo mu cyiciro cya kabiri muri Israel. Ambasaderi wa Israel mu Rwanda Dr. Ron Adam ku itariki ya 5 Nyakanga uyu mwaka yatangaje ko yakiriye uyu mukinnyi ndetse azajya gukina mu gihugu cye. Shampiyona Ukraine Premier League ibarizwamo amakipe 16 biteganijwe ko izatangira kwa 28 Nyakanga uyu mwaka. Ukraine Premier League yaherukaga gusubikwa mu mwaka w'imikino wa 2021-2022 kubera intambara Uburusiya bwashoje kuri Ukraine. Mu mwaka wa 2013 iyi kipe yahuye n'ibibazo by'ubukungu isa nk'isenyutse, iza kunamura umutwe nyuma ibarizwa muri societe y'imikino itandukanye ya Sport Club Krivbas. Bizimana Djihad imyaka 26 yazamukiye muri Etincelle FC, yakinnyemo kugeza mu mwaka wa 2014 mbere yo kujya muri Rayon Sport. Yamazemo umwaka umwe ahita ajya muri APR FC, yakiniye imyaka 3 mbere yo kujya i Burayi. I Burayi Bizimana yakiniye amakipe mu Bubiligi arimo Wasland Beveren mbere yo kwerekeza muri KMSK Dance yamazemo imyaka 2. Ni naha dusoreje aya makuru, tubararekeye gukomeza gukurikirana gahunda n'ibiganiro byo kuri urubuga. Janet Kabayiza, mugira amahoro. Habari leo magazetini. Today in media. Aujourd'hui dans les médias. Uyu munsi mu itangazamakuru. Kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu kuri Primo Media Rwanda.